بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من أسمائه الرحمن، خالق الإنسان ومنزل القرآن، ومردفه بالبيان على لسان نبيه العدنان، الحافظ له بفهم الأعلام، صحابته خير الأنام، عليه وعلى آله الصلاة والسلام. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. أحبتي في الله، añí aziya onorár sámme Qur'ane Karimor sura ókkolor bútore uggwá muktosor óilde sura, zibár nam óilde Suratun Nas buli hoiyóre óilde mochúr. E Suratun Nas muktosor sura ibá onorár sámme óilde tilawot óilde goijjí. Zibár muktosor tarjama ar tafsir añára zubanor maze pec goríyum buliyóre acá gorír, Allah taala óilde toufik cámile hálot dóite gele. Muhtaram murubbiyan, duste ahbab ókkol, ahibbati fillah, mufassirine hazrat ókkole formadde hondilla, hóde Suratun Nas ibá óilde Makki sura, نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم قبل الهجرة. Hijrotor age e Suratun Nas ibá Nabi Karim sallallahu alaihi wasallamor uore nazil óiye. Tóile e Suratun Nas ibá Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore naras óiye de hijrotor óilde age. عدد آياتها ست. Mufassirine hazrat ókkole aró formadde, hóde e Suratun Nas ibár óilde adadul ayat óilde sóuwa. E sura ibár maze óilde sóuwa óilde ayat óilde asé. Ar e sura ibá الجزء الثلاثون, الجزء الثلاثون or maze, yáni 30 nombor zibá óilde juz asé, 30 farar maze sura ibá óilde, mane 30 farar maze óilde wake óilde óiye. Tóile وسميت بسورة الناس لتكرار لفظ الناس في آياتها. Hóde e sura ibáre Suratun Nas buli hoiyóre nam rakí giyé de hotálla buliyóre, cónke e sura ibár maze annas óilde lofzó ki asé, takrar óilde asé, barbar óilde asé. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس. Endilla, الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Tóile annas, e lofzó ibá óilde Suratun Nas ibár maze barbar takrar gorí goríyore Allah subhanahu wa taala zikir goijjé. E hotálla buliyóre hóde sura ibáre Suratun Nas buli hoiyóre nam raká giyé. Tóile ahibbati fillah, e sura ibá, ibár óilde muktosor óilde tarjama añára zubanor maze óilde, añára Rohingya zubanor maze e sura ibár óilde muktosor tarjama óilde, Allah subhanahu wa taala Nabiyuna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore hoódde cíkai dedde hondilla, قل أعوذ برب الناس. Ó añár nabi, tuñí hoó, ki hoibá de? أعوذ برب الناس. Añí fana sair, añí fana sair manúicor óilde Robor hañsé. قل أعوذ برب الناس, ó nobi, tuñí hoói do, tuñí hoó, أعوذ برب الناس, añí fana sair manúicor óilde Robottí. ملك الناس, manúicor badcár hañsé, manúicor badcár hañsé, manúicor Robor hañsé añí fana sair. إله الناس, manúicor zibá óilde mabude barhok asé, manúic ar insán zatir zibá óilde ki mabude barhok asé, ibár hañsé añí fana sair, kiyótti fana sair de, من شر الوسواس الخناس. Allah subhanahu wa taala janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore cíkai dedde ki, قل أعوذ برب الناس. Ó añár nobi, tuñí e hotá hoó. Ki hotá? أعوذ برب الناس. Añí fana sair manúicor óilde ki Robor hañsé. ملك الناس. Manúicor óilde ki zibá badcá óilde ki asé, insán zatir óilde ki zibá óilde ki badcá óilde ki asé, e insán zatir óilde ki badcár hañsé añí óilde ki fana sair. إله الناس. Manúicor zibá óilde ki mabude barhok óilde ki asé, íbar hañsé añí fana sair. Kiyótti fana sair de? من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Ó nobi, tuñí hotá hoó, añí fana sair manúicor Robor hañsé, manúicor óilde ki badcár hañsé, ar baade óilde ki manúicor mabude barhokor hañsé añí fana sair. Kiyótti fana sair de? من شر الوسواس الخناس. Waswas de khannasor, ó cayatinor óilde ki buraittí óilde ki añí fana sair, ze cayatine manúicore ki de waswasa de, ar ze cayatin óilde ki khannasor bútottún. Ahibbati fillah, mufassirine hazrat ókkole al-waswas de al-khannasor dormiyanor maze forok gorí hoódde hondilla, hoóde waswas hoóde ó cayatinore, waswas hoóde ó cayatinore, ze cayatine gúmor maze sanna dóri aiyóre baade óilde ki tuáñre ki de waswasa óilde ki de, ibáre hoóde óilde ki waswas. Ar khannas hoóde ó cayatinore, ze cayatine tuáñre óilde ki waswasa di baade óilde ki lukai zagói, gaib ói zagói. Ziín cokól dóriyóre baade óilde ki tuáñr muúntu óilde ki nuaiyé, baade óilde ki tuáñr dilor maze durótti táiyore óilde ki waswasa óilde ki dhále, íbare hoóde óilde ki khannas. Tóile janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah subhanahu wa taala dua cíkai dedde. Kiyólla bóliyóre dua ibá Allah taala cíkai diyé de, e sura ibá Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor uore kiyólla bóli nazil goijjé de, e sura ibá nazil gorónor óilde ki sababe nuzul ki, yíanor tafsil incállah bi iznillah kariban óilde ki aibó. Tóile onora añárattú age sura ibár óilde ki muktasar óilde ki torjoma añárar zubanor maze yián buzá foredde. Allah taala óilde ki Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore hoódde hondilla, ó nobi, tuñí hoó, أعوذ برب الناس. Manúicor óilde ki Robor hañsé añí fana sair, ar baade óilde ki ملك الناس, manúicor óilde ki zibá badcá asé, insán zatir zibá badcá asé, Allah Rabbul Alamin, íbar hañsé óilde ki añí fana sair, إله الناس, insán zatir óilde ki zibá, mane mabude barhok óilde ki asé, íbar hañsé óilde ki añí fana sair. Kiyótti fana sair de? من شر الوسواس الخناس. Ó cayatin ókkolótti, insán adde jinnator bútotti, ó cayatin ókkolótti óilde ki añí fana sair, ze cayatin ókkol ore baade óilde ki cokól surot dóri aiyóre zahér óiyore baade óilde ki ore waswasa de. Ar ó cayatin ókkol, ze cayatin ókkol gaibor maze tákiyore, durótti tákiyore óilde ki baade óilde ki waswasa de. Hon waswas de, hon khannas? الذي يوسوس في صدور الناس. Hode ze waswase, ze cayatine, ze cayatine, الذي يوسوس في صدور الناس, zetará óilde ki manúicor óilde ki, mane sinar maze, manúicor óilde ki sodoror maze, hode ki de waswasa óilde ki de. In من الجنة والناس, jinnator bútotti ar óilde ki manúicor bútotti. Waswasa doiya, Manúicor dilor bútore óilde ki waswasa doiya íba, mane jinnat óilde ki ói fare, ar óilde ki manúic óilde ki ói fare. Tóile Allah subhanahu wa taala Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore hoódde hondilla, ó Nobi, tuñí añí Robor hañsé óilde ki fana mago. Hondilla gorí, أعوذ برب الناس. Ya Allah, añí fana magir one tor hañsé, ze zat óilde ki tamam manúicor óilde ki Rob. Ziba manúic zatir óilde ki, mane insan zatir óilde ki, mane badcá, إله الناس, manúicor óilde ki mabud e barhak. Íbar hañsé, ó Allah, tor hañsé añí fana magir, kiyótti, hár ó cayatin ókkolótti, ze cayatin ókkole manúicor dilor maze óilde ki waswasa de, zahér óiyore, yáto óilde ki gaib óiyore, jinnator bútottin, yáto óilde ki insanor bútottin. Tóile e tamam cayatinottí, ó Allah, añí tor hañsé ki magir, fana óilde ki magir. Yián óilde ahibbati fillah, muktasar óilde ki tarjama. Janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah subhanahu wa taala hoódde hondilla, قل يا أيها النبي, ó Nobi, tuñí óilde ki hotá hoó, أعوذ برب الناس, añí fana sair manúicor Robor hañsé, ملك الناس, manúicor óilde ki badcár hañsé, إله الناس, manúicor óilde ki mabud e barhakor hañsé. Kiyótti fana saidde, ó hár óilde ki cayatin ókkolor óilde ki buraittí, ze cayatin ókkole zahér ói yáto óilde ki gaib óiyore, manúicor óilde ki dilor maze, manúicor óilde ki sinar maze óilde ki waswasa óilde ki dhale, من الجنة والناس, jinnator bútotti yáto óilde ki insanor óilde ki bútotti. Tóile ahibbati fillah, yián óilde ki Suratun Nas, ibar óilde ki muktasar óilde ki tarjama. Añí aró óilde ki wazahat óibolla aró mottó óilde ki, mane, eada gorir, mane, Allah subhanahu wa taala Suratun Nas ibar maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor óite ar óilde ki ummote Muhammadiyare cayatinor buraittí, baade óilde ki hár óilde ki, mane, waswasa dhaloiya cayatin ókkolor waswasa adde khannasor óilde ki buraittí óilde ki basi faribálla buli yore Allah subhanahu wa taala nizor nobire adde ar ummote Muhammadiyare ki cíkai der, dua óilde ki cíkai der, wiqaya goríbálla buli yore óilde ki dua cíkai der. Ken hoiyóre Allah subhanahu wa taala Suratun Nas ot hoódde, قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Ó Nobi, tuñí hoó, أعوذ برب الناس, añí fana sair manúicor Robor hañsé, ملك الناس, manúicor óilde ki badcár hañsé, إله الناس, manúicor óilde ki mabud e barhakor hañsé. من شر الوسواس الخناس, hár ó cayatin ókkolor buraittí, ze cayatin ókkol, mane, zahér óiyore yáto gaibor maze táiyore, الذي يوسوس في صدور الناس, manúicor sinar maze waswasa óilde ki dhale. E waswasa dhaloiya cayatin waswas khannas iba من الجنة والناس, jinnator bútotti ók, yáto óilde ki manúicor bútotti ók. Hár óilde ki endilla, mane, manúicor sinar maze waswasa dhaloiya, mane, baade óilde ki endilla perecani dhaloiya, mane, endilla óilde ki jinnatottí, endilla óilde ki cayatinottí, endilla, mane, manúic, mane, caitan, ar baade óilde ki jinnat caitan, inor hode buraittí añí fana sair, hár hañsé fana saidde, برب الناس, honíkkar hañsé no, honó boiddor hañsé no, honó uggwá óilde ki tabis goriyar hañsé no, honó uggwá óilde ki endilla óilde ki wolir hañsé, buzurgor hañsé óilde ki no, añí fana saidde hár hañsé, برب الناس, manúicor tamam óilde ki kainator óilde ki ziba óilde ki Rob asé, hás gorí insán zatir óilde ki ziba óilde ki Rob asé, insán zatir óilde ki ziba badcá asé, insán zatir óilde ki ziba óilde ki mabud e barhak asé, ibar hañsé óilde ki añí fana sair. Ó Allah, tui añáráre cayatin ókkolor óilde ki buraittí, ze cayatin ókkole manúicor sinar maze óilde ki waswasa dhale, insánor bútotti yáto óilde ki jinnator bútotti, endilla hár cayatinor óilde ki buraittí, ó Allah, tui añáráre óilde ki fana de. En hoiyóre ahibbati fillah, Allah subhanahu wa taala nizor nobire, endilla óilde ki nobir óilde ki ummotor óilde ki dua ibá óilde ki cíkai der. Muhtaram murubbi ól, doste ahbab ókkol, e sura, Suratun Nas ibáre Allah subhanahu wa taala hijrotor age janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore nazel gorónor ekkán óilde ki asé, sabab óilde ki asé. Tóile e sura ibá Allah taala nabiyuna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore ki hotálla buli óilde ki nazel goijjé, sababe nuzul óilde ki ki, yiánor mutaallik óilde ki Al Imamul Baihaqi rahimahullah tañí nizor óilde ki kitab Dalailun Nubuwwa ibár maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki uggwá hadis ki goijjé, uggwá óilde ki riwaya ki goijjé, nokol óilde ki goijjé. Ze Dalailun Nubuwwar maze Imame Baihaqi rahimahullah tañí óilde ki riwayat goríyore hoódde hondilla, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد مرض مرضا شديدا جدا، فجاءه ملكان ليداوياه، فجلس أحدهما عند رأسه والثاني جلس عند رجليه صلى الله عليه وسلم. Hoóde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkar maze óilde ki tákite ekbar óilde ki beca beci óilde ki sokto óilde ki biyaram óilde ki foijjé. Beca beci zettór maze óilde ki sokto óilde ki biyaram foijjé, biyaramor hálotor maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zettór maze óilde ki rati óilde ki gúm giyé. Gúm giyé de éçe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hóbor maze, cópnor maze dekédde hondilla, فجاءه ملكان, duwá óilde ki fírista janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor gúmor hálotor maze óilde ki tañár yían maze óilde ki aiccé, tañáre ki goríbolla, elaj goríbolla. Tañáre ki goríbolla, elaj óilde ki goríbolla. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore uggwá Yahudiye, ahibbati fillah, ki goijjé de asé, seher óilde ki goijjé de óilde ki asé. Ze seher óilde ki gorónor zoriya Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore seher óilde ki asor óilde ki zaher óiyore Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki jisimor maze beca beci óilde ki toklif ókkol óilde ki lahek óiye. Hatta ke tañí baás ottór maze ekkán jinis óilde ki gorí baade tañí óilde ki forai felaito, ekkán jinis nogorí baade goijjé fella endilla óilde ki hiyal óilde ki goitto. Jadur asóror zoriya, seheror óilde ki asóror zoriya Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore ki óiye, asór óilde ki óiye. Tóile Imame Baihaqi rahimahullah tañí óilde ki zibá hadis óilde ki rewayat óilde ki gorér, íbar maze hoódde hondilla, hoóde أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد مرض مرضا شديدا جدا. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eddin Mokkar maze táite beca beci sokto óilde ki biyaram foijjé. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gúm giyé de éçe duwá óilde ki fírista óilde ki Allah taala óilde ki di feçáiye Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki ki goríbolla, elaj goríbolla, dabai goríbolla buliyore. فجلس أحدهما عند رأسه والثاني جلس رجليه صلى الله عليه وسلم. Ar uggwá rewayetor maze endilla aiyér de, ze duwá óilde ki malak, ze duwá óilde ki fírista Allah taala óilde ki di feçáiye Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé, éçe bútore óilde ki uggwá fírista óilde ki Mikail, ar uggwá óilde ki Israfil. Israfil ar de Mikail duwá óilde ki fíristar óilde ki Allah taala óilde ki di feçáiye. فجلس أحدهما عند رأسه والثاني جلس عند رجليه صلى الله عليه وسلم. Uggwá fírista Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor matár yían maze zaiyóre boiccé goi, ar uggwá fírista óilde ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki théngor maze zaiyóre óilde ki, théngor yían maze zaiyóre óilde ki boiccé goi. فسأل الذي عند رجليه الملك الذي عند رأسه ماذا يرى؟ فأجابه الملك: طب، والطب هو السحر. Tóile ahibbati fillah, ze fírista uwá Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki théng mubarokor yían maze óilde ki boiccé, íbaye matár dháke óilde ki boiccé de fírista íbare, malaika íbare óilde ki fusár gorédde hondilla. Hoóde, ó Allar óilde ki malaika, ó fírista, ماذا يرى؟ Hoóde tuñí e manúic óilde ki ibá zibá óilde ki gúm zai táikke, yáni murad óilde ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam óilde ki murad uwá. Hoóde tuñí ibáttu óilde ki ki biyaram óiye bóli óilde ki buzór. Etor maze matár yían maze asé dé óilde ki fírista íbaye, ó fírista ubáre théngot dháke boiccé dé íbaré óilde ki juab dedde. Hoóde ibátti hoóde ki óiye dé, séher óiye dé. Hoóde ibáre jadu goijjé dé. وأن الذي سحره هو لبيد بن الأعصم اليهودي. Hoóde ibáre óilde ki ze manúic óilde ki dabai goijjé, e manúic íba óilde ki, íbar nam óilde ki Labid ibn al-Asam al-Yahudi. Labid ibn al-Asam al-Yahudi, ibáye Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore ki goijjé, séher goijjé dé, jadu óilde ki goijjé dé. Tóile ubáye, fírista ibáye ubáre zanai dedde hondilla, وأن هذا السحر في بئر آل فلان تحت صخرة. Hoóde e Labid ibn al-Asam al-Yahudi kombokto ite Nabi akhir zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki ze óilde ki jadu goijjé, e jadu íba hoóde folanar óilde ki bíror maze, folanar óilde ki kuar maze, تحت صخرة, uggwá óilde ki fattoror nise hoóde jadu íbare ki gorí raikké, mane zafai óilde ki raikké. Tóile ahibbati fillah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam óilde ki hób yián óilde ki dekonor baade, baade óilde ki zettót maze óilde ki gúmotte óilde ki tán faiyé, yar baade óilde ki fojoror baade zettót maze óilde ki salatul fojor óilde ki adai goijjé, salatul fojor adai gorónor baade ambiya ókkole óilde ki ze óilde ki hób ókkol óilde ki deké, yián óilde ki honódin misá no. Ambiya ókkolor ruya zibá asé íba óilde ki hók, nobi ókkole zibá óilde ki cópponor maze óilde ki deké, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam óilde ki ziyán cópponor maze óilde ki dekíto. Hadisor maze aiyé dé, biyáne fozor faille bel uçíle zendilla óilde ki saf gorí ar yián maze honó cók óilde ki no táke. Endilla Rasulullah sallallahu alaihi wasallame ambiya ókkol óilde ki hób deké dé, inor maze honó kisímor óilde ki cók, honó cubá óilde ki no táke, yián óilde ki hók. Tóile Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fozoror nomaz adai gorónor baade sahabaye keram ókkolore óilde ki hóbor maze óilde ki ze jinis óilde ki deikké, yiánor mutallek óilde ki ki diyé, hóbor óilde ki diyé. Sahabaye keram ókkol óilde ki hóbor fonor baade, فذهبوا إلى هذا المكان. Sahabaye keram ókkole ze bíror maze, ze kuar maze óilde ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam óilde ki jadu, Rasul sallallahu alaihi wasallamore jadu goríyore baade óilde ki fattor zafai diyore óilde ki raikké. Tóile e kua yiánor maze óilde ki zaiyóre foóñsce goi, foóñsonor baade, baade óilde ki kua íbar óilde ki faní zin asé, ín bekkúnore ki gorí felaiyé óilde ki, faníre óilde ki saf gorí felaiyé, faníre óilde ki tuli felaiyé, faníre óilde ki tuli felanor baade, ورفعوا الصخرة التي يوجد تحتها السحر، وأحرقوه. ولما أصبح الرسول صلى الله عليه وسلم في اليوم التالي، أرسل عمار بن ياسر مع جماعة ليأتوا بهذا السحر، فوجدوا ماءه كماء الحناء، فأزاحوا الماء ورفعوا الصخرة مرة أخرى وأحرقوها. Tóile ahibbati fillah, rewayetor maze óilde ki aiyé dé hondilla, ورفعوا الصخرة التي يوجد تحتها السحر وأحرقوه. Sahabaye keram ókkole zaiyóre faní, kuar óilde ki faní bekkúnore óilde ki íñsi felai, baade óilde ki fattor zibá asé, e fattoror nise óilde ki ze séher óilde ki ze jadu goríyore óilde ki lukaiyóre óilde ki ejje, e jadur óilde ki jinis ínore óilde ki tará tuliyóre óilde ki fattorottú óilde ki tuli loiyóre baáre loi aiccé, baáre anor baade وأحرقوه, baade óilde ki íbare óilde ki furat di felaiyé. Tóile ahibbati fillah, ولما أصبح الرسول صلى الله عليه وسلم في اليوم التالي, zettót maze óilde ki dusra din óiye, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame Ammar ibne Yasir radiyallahu anhu, ibáre óilde ki uggwá jamaator fuare, uggwá jamaat banaiyóre, baade óilde ki taráre óilde ki kua íbar hañsé óilde ki di felaiyé, ليأتوا بهذا السحر. Séher zin óilde ki tará óilde ki tullil, zinore óilde ki furat di felaiyé, baade óilde ki, mane baade óilde ki ínore óilde ki ar mata tuliyóre óilde ki liyaibálla Rasulullah sallallahu alaihi wasallame taráre ki goijjé, hukum óilde ki goijjé. فوجدوا ماءه كماء الحناء. Ahibbati fillah, rewayetor maze óilde ki aiyé dé, tará saádde óilde ki kua íbar óilde ki faní zin asé ín, ماء الحناء, moódi fatare musuriyóre óilde ki roc nelailé, zendilla óilde ki íbar faní óilde ki lal ói zagói, endilla óilde ki zadu íbar, Séher íbar óilde ki asór endila goríyore kuañ íbar maze óilde ki foijjé dé, kuañr óilde ki faní óilde ki kiyór dóilla, moódi fatar óilde ki musujja fanír dóilla ki ói giyé goi, óne lal ói giyé goi. Tóile ahibbati fillah, rewayetor maze óilde ki aiyér dé hondilla, فأزاحوا الماء ورفعوا الصخرة مرة أخرى وأحرقوها. Tóile ítara sahabaye keram ókkole faní íinor óilde ki ar mattó óilde ki íñsi felaiyé, íñsi felai baade óilde ki fattór íbare ar mattó óilde ki tulíyore baade óilde ki fattór dóilla óiyore baade óilde ki íbare óilde ki furat di felaiyé. Tóile وكان فيها 11 عقدة، وكلما كان الرسول يقرأ آية من هاتين السورتين كانت تنحل عقدة إلى أن فك السحر كله. Tóile ahibbati fillah, rewayetor maze aiyér dé hondilla, hóde ze zadu óilde ki Labid ibn al-Asam al-Yahudi báiye Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki goijjé. Tóile ibá goijjé dé ki loiyóre, házur óilde ki, mane, giya théilar maze, házu gasor óilde ki théilar maze, baade óilde ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor sul añsorito óilde ki ziyán óilde ki kongi asé, fóni asé, fóni loiyóre Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki matár óilde ki sul loiyóre, matár sul loiyóre, fóni loiyóre, baade óilde ki házu gasor óilde ki théilar bútore óilde ki jinis íinor óilde ki gólai diyé, baade óilde ki séher goijjé dé éçe, baade óilde ki 11 ki maijjé óilde ki girá óilde ki maijjé. Fottí uggúa girár maze óilde ki zadur óilde ki jinis ókkol óilde ki, mane, baade óilde ki kalimat ókkol, mane, hoiyé dé riya. Tóile ahibbati fillah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore Allah taala óilde ki Suratun Nas ar óilde ki Suratul Falak dunuware óilde ki ekku fúañre óilde ki ki goijjé, nazil óilde ki goijjé. Tóile e Suratun Nasor maze asé dé óilde ki 11, ar baade óilde ki Suratul Falakor maze asé dé óilde ki, mane, 500 óilde ki aya. Tóile duno sura miliyóre óilde ki 11 óilde ki aya óilde ki asé. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame, وكلما كان الرسول يقرأ آية من هاتين السورتين. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame, mane, e duno surar bútore uggúa aya zodi foille motor, كانت تنحل عقدة إلى أن أفك السحر كله. Uggúa aya foille, masalan, قل أعوذ برب الناس, uggúa aya foijjé, baade óilde ki sulor maze zibá óilde ki girá maijjé, uggúa óilde ki girá óilde ki kúli zagói. Ar uggúa aya foille, ar uggúa óilde ki girá óilde ki kúli zagói. Ar uggúa foille, ar uggúa óilde ki kúli óilde ki zagói. Mane 11, mane aya óilde ki foijjé óiye, ilen óilde ki, mane Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki ze séher goijjé, ze óilde ki jadu goijjé, ín bekkín ekku fúañre óilde ki hótom ói giyé goi. Allah Rabbul Alamin Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore e duno sura, mane ín óilde ki di feçaiyóre, ínor óilde ki tilawot gorí, ínore fora baiyóre, Allah subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore séherottú ki diyé, hálasi óilde ki diyé, séheror biyaramottú óilde ki Allah taala óilde ki cefa óilde ki diyé. Labid ibn al-Asam al-Yahudi, ibáye Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore óilde ki ze óilde ki séher de jadu óilde ki goijjé, ínottú óilde ki Allah taala óilde ki añárar nobire ki diyé, óilde ki hálasi óilde ki diyé. Tóile ahibbati fillah, Suratun Nas ar de Suratul Falak, قل أعوذ برب الفلق, e sura ibáyo, endilla قل أعوذ برب الناس, e sura ibá, e duno sura ibáre Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore Allah taala óilde ki nazil goijjé dé. Allah taala óilde ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore séheror biyaramottú ki dibálla buli óilde ki cefa dibálla buli óilde. Séheror biyaramottú Allah taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore óilde ki cefa dibálla. Labid ibn al-Asam Yahudi, ibáye Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore óilde ki ze séher óilde ki goijjé, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki matá añsurito uggúa óilde ki Yahudi óilde ki gulam accíl. Ibáre bírai tíraiyóre Labid ibn al-Asam Yahudi e kombokto ite baade óilde ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki hádem, Yahudi uggúa óilde ki gulam óilde ki fua accíl né, ibáre óilde ki bíraiyóre, baade óilde ki íbattú Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki, mane, sul añsurito óilde ki kongi, ene baade óilde ki fóni, ar baade óilde ki Rasul sallallahu alaihi wasallamor óilde ki sul, ínore ibáye ki goijjé, hásil goijjé. Ínore hásil gorí baade e Labid ibn al-Asam al-Yahudi kombokto ite baade óilde ki házu gasor óilde ki kúcki, mane, théilar maze baade óilde ki tilismar óilde ki, mane, kalimat ókkol fori foriyóre, baade óilde ki girá mari mariyóre óilde ki, baade óilde ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore ki goijjé, mane, séher óilde ki goijjé. Ze séher óilde ki gorónor zoriya, ze séher óilde ki gorónor zoriya Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki tobiyotor maze, mezajor maze óilde ki komzuri aigiyé goi. Hadisor maze óilde ki aiyér de, ahyanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallame ekkán ham óilde ki no goré, no goré de ham yían óilde ki tañí óilde ki goijjé buli endilla ki gorí felaitó, guman óilde ki gorí felaitó. Ar baz ottór maze óilde ki ekkán ham gorí baade yían forai felaitó, one no goré endilla óilde ki héyal óilde ki goittó. Tóile endilla óilde ki héyalat ókkol, waswasar óilde ki jinis ókkol Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore zettór maze óilde ki aigiyé goi, Allah taala óilde ki nizor nobire, nizor óilde ki adojja nobi, fiyara nobi, one nobiye ahér zaman ibare óilde ki cefa dibálla buliyóre Allah subhanahu wa taala Suratun Nas adde Suratul Falaq, e duno óilde ki sura óilde ki nazil goijjé. Ze duno surar maze óilde ki 11 óilde ki ayat óilde ki asé, e ayat iínottún uggwá uggwá ayatore zettór maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallam óilde ki foijjé, fottí uggwá ayator fise fise baade óilde ki Labid ibnul Asam e Yahudi ite baade óilde ki ze gira ókkol óilde ki one tilismar jadur óilde ki kalimat ókkol hoiyóre ze gira ókkol óilde ki maijjé sulor maze, one fottí uggwá one girare Allah taala óilde ki tanhallu uqda. Uggwá aya foille baade óilde ki uggwá uqda, uggwá óilde ki gira kuli zaito goi. Ar uggwá foille, ar uggwá aya foille, ar uggwá óilde ki gira kuli zaito goi. Endilla gorí goríyóre 11 ayat óilde ki, aya iín óilde ki foijjé óiye, baade óilde ki kamel séher, baade óilde ki uqda iín óilde ki kuli giyé goi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamottú aramiyot óilde ki aigiyé goi, baade óilde ki gaar maze óilde ki sehet aigiyé goi, cefa óilde ki aigiyé goi. Tóile ahibbati fillah, e sura ibá nazil gorónor óilde ki moksod ki? Moksod óilde ulamaye keram ókkole, mufassirine hazrat ókkole formadde hondilla, المقصود منها الدعوة إلى توحيد الله تبارك وتعالى والالتجاء له والتحصن والاعتصام به من شرور شياطين الجن والإنس. Hode e Suratun Nas, Suratul Falaq, e duno sura iín nazil gorónor baade óilde ki one makasidor bútore foila moksod óilde nizor nobire séheror ttu óilde ki Allah taala óilde ki cefa don. Fuáñre fuáñre e hotár mikká óilde ki dawot don, الدعوة إلى توحيد الله تبارك وتعالى. Nizor nobire ttu nizor óilde ki, nobir óilde ki ummotore e sura iínor zoriya Allah taalar touhidor mikká ki der óilde ki dawot dedde. Ahibbati fillah, e sura iínor óilde ki one nazil gorónor asol moksod óilde ze hono woktor maze one Allah subhanahu wa taalar touhidor óilde ki ektiyar goríballai, Allah taalar wahdaniyotor óilde ki one ektiyar goríballai, Allah taala óilde ki onora añára bekkúnore óilde ki nizor nobire yó e jinisor mikká ki der óilde ki dawot der. Zendilla ocánti adde perecani aibó aiyók, zendilla óilde ki musibot óilde ki aibó aiyók, zendilla óilde ki biyaram aibó aiyók, zendilla óilde ki musibot aibó aiyók, zendilla óilde ki perecani óilde ki aibó aiyók, honodin óilde ki Allah subhanahu wa taalar touhidore tuáñra ki no diba, sári óilde ki no diba. Yíanor mikká Allah taala óilde ki onora añárare óilde ki dawot der. Allah taala ki hoór, nizor nobire ki cíkai der, nizor óilde ki piyara nobire óilde ki cíkai der de, قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس. Buijjó né báiyain? Ó nobi, tuñí en hoó, aññí fana sair, hattí fana saidde, har hañsé fana saidde, أعوذ برب الناس. Manúicor óilde ki robor sáte, yáni óilde ki manúicor robor hañsé aññí fana saidde. Aññí fana saidde har hañsé, manúicor óilde ki robor hañsé, manúicor óilde ki badcár hañsé, manúicor óilde ki mabude borhókor hañsé. Aññí óilde ki saidde, fana saidde. Aññí honóggua óilde ki, mane, cayatinottú óilde ki fana no sair, honóggua óilde ki cayatinottú óilde ki modot no magir, honóggua óilde ki woli buzurgottú óilde ki aññí óilde ki modot óilde ki no magir. Aññí ekmatro óilde ki biyaramottú, sehérottú óilde ki basibálla buli aññí modot magir de íba óilde ki honnúa? Allah Rabbul Alamin. Tóile ahibbati fillah, e sura e dunuwar óilde ki makasidor bútore, mane, foila moksod óilde ki الدعوة إلى توحيد الله تبارك وتعالى. Allar touhidor mikká óilde ki manúicore ki don, óilde ki dawot don. والالتجاء له, ze honó ekkán óilde ki musibot óiye, e ottór maze óilde ki iltija, har mikká óilde ki zaiba de, har mikká óilde ki zaiba de, modot óilde ki hattí magiba de, nusrot óilde ki hattí magiba de, sirif óilde ki Allah subhanahu wa taala ek zatottú óilde ki nusrot magiba de. Iltija sirif óilde ki Allah ek zator mikká óilde ki óiba de. Yíanor, mane, yíanor mikká óilde ki Allah taala óilde ki onora añára óilde ki, mane, ki der óilde ki dawot der. والتحصن والاعتصام به من شرور شياطين الجن والإنس. Jinnat cayatin, Manúic cóiyatin óilde ki buraittí, mane fana saito mone hoilé hattí fana saiba de, Allah Rabbul Alamin sirif ek zatottí ki saiba óilde ki fana óilde ki saiba, ar honikkattí óilde ki fana óilde ki no saiba. Tóile ahibbati fillah, Allah Rabbul Alamin onora añárar óilde ki e sura, Suratun Nas, Suratul Falak, iín óilde ki nazil goríyore Allah taalar óilde ki wahdaniyar mikká óilde ki dawot der, Allar mikká óilde ki iltija óibolla buli óilde ki dawot der, endilla óilde ki insán adde jinnat cóiyatin óilde ki buraittí, mane baad óilde ki fana saibolla itarar, mane buraittí óilde ki, mane basibolla buli óre Allar mikká óilde ki ruju óibolla, Allar mikká óilde ki ruju óibar mikká óilde ki onora añárar óilde ki dawot der. E hotálla buli óre ahibbati fillah, añára daiman Allah subhanahu wa taalar touhidor óilde ki añára mozbut gorí óilde ki dóriyum. Ze hono musibotor ottór maze Allar mikká óilde ki añára iltija óiyum, Allar mikká óilde ki ruju óiyum. Ar baad óilde ki endilla, mane ze hono insán adde jinnat cóiyatinor buraittí zodi fana maga foredde de kine añára Allar hañsé óilde ki fana magiyum. Ar hono uggwá óilde ki makhlukor hañsé óilde ki añára óilde ki fana no magiyum. Zendilla Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam tañre óilde ki Allah taala óilde ki Suratun Nas óilde ki Suratul Falakor maze óilde ki dua cíkai diye. Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam hono makhlukottí óilde ki modot óilde ki no mage. E seherottí óilde ki basibálla, e jaduttí óilde ki basibálla buli óre Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam óilde ki hono makhlukottí óilde ki modot óilde ki no mage. Ekmatro óilde ki Allattí óilde ki modot mage. Allah taala óilde ki nizor nabir óilde ki cefalla buli óre Allah taala óilde ki Nabi Karim sallallahu alaihi wasallamor uore e sura iín óilde ki nazil gorí óre Allah taala óilde ki tar cefar óilde ki ki gorí diye, intizam óilde ki gorí diye. Tóile ahibbati fillah, e sura ibá beca beci óilde ki dami sura ókkolor bútore ahadisor maze Suratun Nas, Suratul Falak, iínor óilde ki beca beci óilde ki fadail ókkol óilde ki aiccé. Hadis corifor maze óilde ki aiccé, Imame Muslim rahimahullah, tañí óilde ki nizor Sahih Muslimor maze óilde ki rewayat goijjé, Ukba ibne Amir radiyallahu anhuttí. Tañí formadde hondilla, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألم تر آيات أنزلت الليلة لم ير مثلهن قط، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde hondilla, hoóde añí aziya raitta en hodún óilde ki ayat óilde ki añár uore óilde ki nazil óiye, ze ayat tínor endilla ayat yar age óilde ki hono cómot maze óilde ki añí óilde ki no dekí. لم ير مثلهن قط. Hoóde aijja raitta añár uore hoóde Allah subhanahu wa taalar torfótti en hodún óilde ki ayat óilde ki nazil óiye de, ze ayat tín, mane ze ayat ín dóilla dami ayat, mane yar age óilde ki añí hono cómot maze óilde ki no dekí. Hoóde e ayat ín honnín, ín óilde ki قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الفلق. Baade óilde ki endilla قل أعوذ برب الناس. E ayat ínor dóilla óilde ki endilla, mane ayat óilde ki yar age óilde ki hono cómot maze óilde ki añár hañsé óilde ki nazil óilde ki no. Endilla ahibbati fillah, Aisha radiyallahu anha tañí formadde hondilla, عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا آوى إلى فراشه كل ليلة جمع كفيه فنفث فيهما فقرأ فيهما قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. Ummul Muminin Aisha radiyallahu anha tañí ahibbati fillah rewayat gorédde, hoóde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam إذا آوى إلى فراشه كل ليلة, zettót maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mane gúm zaibolla buli óilde ki nizor bisánar maze zettót maze óilde ki foóñsito, tóile ettót maze óilde ki fottí uggwá raitta, mane endilla no óilde ki maze maze goittó, maze maze no goittó endilla no, bolke Aisha radiyallahu anha formadde, إذا آوى إلى فراشه كل ليلة, hár ratiya zettót maze óilde ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nizor bisánar maze zaire foóñsito goi gúm zaibolla, جمع كفيه, hoóde nizor dunú hátore engori hoóde ki goittó, jama óilde ki goittó, engori óilde ki milai loito. Milai loi baade, فنفث فيهما, baade óilde ki, mane nizor óilde ki, e dunú óilde ki hátor maze, mane ki dito, fú óilde ki dito. Ki hoiyóre fú dito de, فقرأ فيهما قل هو الله أحد. Tóile Suratul Ikhlas zibá hoó, e ibá óilde ki foittó kamil. Endilla óilde ki قل أعوذ برب الفلق, Suratul Falak ibá óilde ki kamil óilde ki foittó. Yar baade óilde ki قل أعوذ برب الناس, ibá óilde ki kamil óilde ki foittó. Tóile e tinú sura Rasulullah sallallahu alaihi wasallam óilde ki foronor baade, tilawat goronor baade nizor dunú hátore engori milai loiyóre baade óilde ki e hátor maze óilde ki fú dito. Fú di baade, ثم يمسح بهما ما استطاع من جسده، يبدأ بهما على رأسه ووجهه وما أقبل من جسده. Hóde Rasulullah sallallahu alaihi wasallame e tinú súrar óilde ki tilawot gorí baade, baade óilde ki dunú hátor maze engori fú di baade, yar baade óilde ki nizor gaa agagura, baade óilde ki zeddúr foijjonto óilde ki hát óilde ki foóñse, eddúr foijjonto óilde ki nizor gaar maze óilde ki ki goittó, masah óilde ki goittó, engori óilde ki mane fuñsiyóre óilde ki loitó. يبدأ بهما على رأسه, foilla cúrur maze nizor óilde ki matá loiyóre óilde ki cúru goittó, age óilde ki matáttu óilde ki masah cúru óilde ki goittó. Matáttu loite óilde ki fuñsito, age matá fuñsito, yar baade óilde ki cehárar maze óilde ki fuñsito, yar baade óilde ki nizor gaar maze zeddúr foijjonto óilde ki át óilde ki foóñsi fare, eddúr foijjonto Rasulullah sallallahu alaihi wasallame baade óilde ki gaare óilde ki fuñsiyóre óilde ki loitó. Mane cayatinor buraittí, cayatinor óilde ki waswasattí, baade óilde ki ze honó óilde ki sehér adde jadu, ze honó óilde ki biyaramorttí óilde ki cífalla, ze honó óilde ki endilla óilde ki sehérottí óilde ki hefazotolla, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame fottí din mane e amol yián óilde ki goittó, fottí uggwá óilde ki raitta gúm zaibar age, bisánar maze zettór maze óilde ki gúm zaiballa buli óilde ki foóñsito, étonor maze óilde ki tañí óilde ki e amol yián óilde ki goittó, ahibbati fillah. Tóile ahibbati fillah, aró ulamaye keram ókkole formadde hondilla, وهي من السور التي يرقى بها من السحر والمس والعين والأوجاع. فعن عائشة رضي الله عنها أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا اشتكى يقرأ على نفسه بالمعوذات وينفث، فلما اشتد وجعه كنت أقرأ عليه وأمسح عنه بيده رجاء بركتهما. Ahibbati fillah, ulamaye keram ókkole formadde hondilla, hóde e tinú súra, Súratul Ikhlas, Súratul Falak, Súratun Nas, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، قل هو الله أحد, hóde e tinú súra, ó súra ókkolor bútotti ze súra loiyóre يرقى بها من السحر, rukiya gorá za, sehérottí, jaduttí, والمس, endilla cayatinor massottí, والعين, endilla nozorottí, والأوجاع, endilla óilde ki gaar ze honó óilde ki toklif adde biyaramottí. Aisha radiyallahu anha tañí rewayat gorédde hondilla, hóde Rasulullah sallallahu alaihi wasallame إذا اشتكى يقرأ على نفسه بالمعوذات وينفث. Hóde Rasulullah sallallahu alaihi wasallame gaar maze zodi honó ekkán toklif, gaar maze zodi honó ekkán ocánti zodi mahsus zodi goille, étor maze óilde ki, mane يقرأ على نفسه بالمعوذات. Hóde nizor gaar uore baade óilde ki muawwazat ókkol óilde ki foriyóre fú dito. Nizor gaar uore قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، قل هو الله أحد, e muawwazat inor óilde ki foriyóre Rasulullah sallallahu alaihi wasallame biyaram lagile étor maze óilde ki nizor gaar maze óilde ki fú dito. Hóde zettór maze óilde ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallamottí zettór maze óilde ki biyaram, zettór maze óilde ki ahéri umoror maze óilde ki bari giyé goi, hóde e októr maze, hóde añí Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore e muawwazat inor óilde ki foittám. E muawwazat inor óilde ki foriyóre, baade óilde ki وأمسح عنه بيدي رجاء بركتهما. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hátor maze óilde ki fú ditam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki hát loiyóre, baade óilde ki tañr gaare óilde ki fuñsi loitam, رجاء بركتهما. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hát in óilde ki borkotta hát. E borkotta hátor raja ummid loiyóre, baade óilde ki añí Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor gaar óilde ki tañr hát loiyóre óilde ki fuñsi loiyóre óilde ki loitam. Tóile ahibbati fillah, e dunú súra in, bolke óilde ki Súratul, ziba óilde ki Ikhlas asé, iba ódde e tinú súra, inor maze óilde ki beca beci óilde ki fadail ókkol óilde ki asé. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame óite endilla sahabaye keram ókkole e baade óilde ki e muawwazat, e súra inor zoriya, inor óilde ki foriyóre biyaramor maze, baade óilde ki ocánti adde perecanir októr maze, baade óilde ki endilla óilde ki gúm zaibar age, baade óilde ki inore foriyóre, gaar maze óilde ki fú diyóre, baade óilde ki tará éntu óilde ki rukiya óilde ki hásil goittó, éntu óilde ki, mane e inore óilde ki foriyóre, baade óilde ki Allah subhanahu wa taalattú óilde ki tará óilde ki cefa óilde ki hásil goittó. Ehétolla buli ere ahibbati fillah, e Súratun Nas, e baade óilde ki endilla Súratul Falak, Súratul Ikhlas, e baade óilde ki súra in beca beci óilde ki dami súra, beca beci óilde ki kimoti óilde ki súra, e jinis inor óilde ki onora añára óilde ki ehtimam goron, yián óilde ki onora añárálla buli ere óilde ki beca beci óilde ki zoruri. Tóile ahibbati fillah, muktasar óilde ki, mane Súratun Nas ibar óilde ki tarjama, ar baade óilde ki muktasar tafsir onar samne óilde ki pec gora giyé, ar baade óilde ki ze ahadis in onar samne óilde ki pec gora giyé, inor zoriya, Suratun Nas, Suratul Falak, Suratul Ikhlas, e tinó sura inor maze Allah taala óilde ki, hondilla óilde ki, mane cefa manúicolla buli óilde ki raikké de, hondilla óilde ki barakat jinis inor maze óilde ki raikké de, e jinis in óilde ki onora óilde ki buzi faijjó. E hotálla buli ahibbati fillah, in do alhamdulillah, gura fuaindottú do óilde ki gorgojja mukiyadi óilde ki asé. Toi onora ar hamic kom óilde ki e sura inor óilde ki tilawot goríballa buli kucíc goijjó. Baade óilde ki endilla foros namaz baade yó, baade óilde ki e sura inor óilde ki tilawot goríbar babote ahadisor maze óilde ki aiccé de óilde ki asé. Etolla buli añára e sura inore baade óilde ki foros namazor baade yó oinno adiya masura zin asé in óilde ki foronor baade añára óilde ki sura e tinuwa inore hás gorí óilde ki tilawot goijjóm. Fuare fuare óilde ki ziba óilde ki Ayatul Kursi asé iba óilde ki añára tilawot óilde ki goijjóm. Ar óilde ki añára gúm zaibar age, mane nize óilde ki amol yián óilde ki goijjóm, ar baade óilde ki nizor fute ziyandore, nizor ahlo ayalore óilde ki amol yián goríballa buli óilde ki tarare hamic kom óilde ki talim adde tarbiya óilde ki diyum. Bout beca beci fuain ókkol asé, gúmor maze óilde ki somki uçé, gúmor maze óilde ki dora. Baade óilde ki endilla gúmor maze bout dilla óilde ki hóab ókkol óilde ki dehe. Endilla dhoóñr maincór bútore yó, endilla bout dilla óilde ki gúmor maze óilde ki mane somki uçé de asé. Baade óilde ki bout dilla dhoror hóab ókkol óilde ki deké de óilde ki asé. Tóile ahibbati fillah, onora añára zodi nizor zindigir maze gúmor agottí zodi inore, e sura inore óilde ki foron, e sura inore óilde ki tilawot goron zodi mamul zodi onora añára zodi banai zodi faijjé de gile, tóile tor maze óilde ki ze hono cayatin ar insan adde jinnator bútotti ze hono cayatin óilde ki buraitti waswasattí, incállah bi idnillah añára óilde ki basi óilde ki faijjóm. Allah Rabbul Alamin onora añára bekkúnore óilde ki, mane, hár óilde ki buraitti, mane, onora añárare Allah taala óilde ki hefazot óilde ki goríbo. Tóile ahibbati fillah, Allah taala óilde ki onora añára bekkúnore óilde ki amol goríballa buli toufik douk. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين برحمتك.